Bu, lai ingin masuak sarugo? Bara urang? Kasadonyo urang Lintau Buo jo urang Lintau Buo Utara. Seluruh orang mukmin, mukminat, muslimin, muslimat, kita doakan semuanya masuk surga. Apa yang harus kita hindarkan kalau ingin masuk surga? Ya kan? Jangan memecah belah. Jangan karena pemilu selesai, kito pacah balah pulo. Jangan dengan bertambahnya ibadah, banyak yang tidak senang. Dengan adanya rumah ibadah, ada yang tidak rela. Kaum muslimin, para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, apa yang terjadi itu merupakan takdir Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Lintau pai barotan, duduak bamanuang dalam rimbo, tataplah taat kapado Tuhan, buliah nanti masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afaman ya'lamu annama unzila ilaika mir rabbikal haqq kaman huwa a'ma, innama yatadzakkaru ulul albab. Alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanqudunal mitsaq. Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala wa yakhsyauna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah ulaika lahum uqbad dar. Yang kita muliakan, Bapak Budi sebagai donatur memberikan sebahagian rezeki beliau untuk menegakkan rumah ibadat, yaitunya Masjid Umar bin Khattab. Mudah-mudahan rezeki beliau bertambah berlimpah ruah. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Umar bin Khattab beserta seluruh jajaran pengurus yang telah menjual diri beliau untuk menjaga bangunan fisik masjid ini dan juga bagaimana mengisi masjid ini atau memakmurkannya dengan kegiatan Islam. Pertama, yang kita dengar tadi, bahwa masjid ini diusahakan oleh beliau yang membangun, imam-imamnya hafal Al-Quran. Dalam sebulan itu menamatkan satu juz. 30 juz dalam satu bulan. Satu malam satu juz. Jadi, bapak-bapak yang terhormat, jamaah yang salat berjamaah di Masjid Umar bin Khattab ini, berdirilah dengan iman, jangan berdiri dengan kaki. Saya, bapak-bapak dan ibu-ibu, apa bedanya berdiri dengan iman dan berdiri dengan kaki? Kalau berdiri dengan iman, maka kita akan kuat ketika imam membaca ayat agak panjang. Tapi kalau berdiri dengan kaki, mungkin kita tidak konsentrasi mengikuti ayat yang panjang itu. Mudah-mudahan jamaah Masjid Umar bin Khattab terbiasa begitu, dan imam kita, alhamdulillah, kaum muslimin, dicarikan dari luar Tapi Selo ini oleh Bapak Budi. Mudah-mudahan kaum muslimin banyak yang mengikuti jejak beliau sebagai hafiz Quran. Salah satunya tadi anak cucu kita, Abdul Aziz, juga sudah hampir hafal baginya Al-Quran 15 juz. Ambo jan lai 30 juz, Pak. Juz 30 se ndak hafal dek ambo. Itulah 73 umua ambo kini. Kaum muslimin, kita doakan generasi-generasi muda menjadi contoh teladan baginya. Imam-imam kita yang jadi imam di sini, mudah-mudahan berkembang anak cucu kita membaca Al-Quran dan menghafalnya. Amin ya Rabbal Alamin. Yang kita hormati Bapak Ketua KAN sanagari Lintau Buo Utara, baiak nan datang kecamatan tu, Lintau Buo Utara, yo, lah dibagi duo, Lintau Buo, Lintau Buo Utara. Tapi Selo talatak di Lintau Buo Utara. Saya dengar tadi dari ananda protokol, ado nan datang dari Lubuak Jantan, ado nan datang dari Tanjuang Bonai, ado nan datang dari Balai Tongah, ado nan datang dari Batu Bulek. Jadi, itulah hebatnyo urang Lintau ko, bulek batunyo tatap jo nyo tagak. Indak manggolek-golek batu tu. Mudah-mudahan tetap selamanya begitu. Bagi Bapak Ibu yang telah menghadiri, memenuhi undangan pengurus masjid, menghadiri malam ini tausiah di Masjid Umar bin Khattab, diberi pahala oleh Allah sabanyak ujan-ujan nan manitiak ko. Amin ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu dan bapak-bapak, Umar bin Khattab itu, Pak, itu juara gulat. Tingginyo labiah 2 meter. Bara tingginyo kudo Arab, naiak Umar ka ateh. Indak nyo latakan kakinyo di sarang palano, maka kakinyo takulai ka pasie. Jadi, kalau kuda itu lari, ada jejak kaki Umar bin Khattab manyapu pasie. Itu dari fisik tu. Dari iman, kalau datang iblis dari puncak pato, Umar masuak dari tapi selo, mainda iblis dinyo. Baa mangko mainda iblis, ndak lanteh angan den batamu jo Umar tu doh. Kalau Umar nan kini, nyo iriang dek iblis siang malam. Nah, itu. Baa nyo nak mangalicikan Umar ko dari jalan Allah. Atu bedanyo Umar bin Khattab jo Umar nan kini. Tapi Umar nan jadi pengurus Masjid Umar bin Khattab, samo mentalnyo jo baliau. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, jadi berdirinya suatu masjid ini, bapak-bapak, bukan untuk ibadah saja. Kegiatan-kegiatan Islam yang lain bisa dari masjid ini. Maka dulu ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, Nabi bermufakat menyusun strategi perang, memilih pegawai-pegawai adat dan pegawai syarak, itu dilakukan di masjid. Di dalam bahasa Al-Quran, orang yang bermufakat untuk memajukan kampung halaman, untuk mensejahterakan ke masyarakat, untuk menjadikan masyarakat tetap bersatu, maka pemimpin-pemimpin Islam di zaman Nabi itu, di dalam Al-Quran kita baca, "Wa amruhum syura bainahum." Mereka itu bermusyawarah dengan segala urusan. Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang, budi tajambua ka nan elok. Sawah lunto jalan ka salak, jaka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo jo mupakaik. Dengan mufakat, dengan musyawarah, kita akan tetap bersatu memajukan Islam di negeri kita ini. Tapi kalau awak sarupo alu kincia, lai takana dek apak kincia padi? A nan mamuta rodanyo? Aia. Ya kan? Ambo maso ketek, lah jamua lah masiak, di kecek urang gaek. Ang antaan jamua ka kincia di. Ha, bajujuang tu, Pak. Bajujuang karuang tu, sanga-sanga karuang ko japuik lo sanga karuang lai. Ko indak, dak talok. Tu mangko ambo ndak amuah tinggi. Nyo banek an se di baban barek ko sajak ketek. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin, lah sapakan jamua tu sinan, pai awak ka sinan. Namo baliau Mak Kuto. "Mak Kuto, alah jadi bareh jamua?" "Alun, pulanglah lu 2 ari lai," cek. A baa mangko lamo padi tu jadi bareh, alu kincia tu basalisiah se, nan ciek ka ateh, nan ciek ka bawah. Ha. Bunyinyo kareh, katuntang, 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 cek. Iya kan? Jadi kaum muslimin, bagaimanapun kita di negeri kita ini, bersatulah, jan sarupo alu kincia. Iya kan? Kita adakan babaua-baua sarupo iko, Pak, ka mambangun jambatan hati, bukan memutus kasih sayang, bukan memisah silaturahim, bukan kita berpecah belah, tapi mempersatukan hati. Jan awak sarupo kayu masiak di kampuang ko, Pak. Daun kayu masiak, kalau lah masiak daun kayu kan jatuahnyo. Itu kalau disapunyo aniang satonyo, bisa taungguaknyo gadang. Tapi cubolah kabek. Daun kayu masiak tu lah taungguak, lai bisa dikabek? Ndak bisa, Pak. Dan mudah tersulut api. Kalau dapek api sinan, oh, gadang sakali. Jan sarupo daun kayu masiak tu, Pak. Ya kan? Masjid yang satu tidak akan pernah lengang dengan adanya masjid yang baru. Ndak ka pernah langang tu doh. Ambo lah banyak mancaliak. Karena apa? Karena kaum muslimin, orang masuk Islam ini bertambah-tambah. Ya kan? Ndak akan hilang jamaah masjid yang lain. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, kami karyawan Indaruang, di Indaruang 1 ado Perumnas 1, ciek lo sajik sinan. Di Perumnas 2, ciek lo sajik sinan. Di Perumnas 3, ciek lo sajik sinan. Di Perumnas 4, ciek lo sajik sinan. Di Perumnas 5, ciek. Ado ciek Perumnas, duo masjid. Tu Perumnas 4 tu. Nurul Yakin ciek, Nurul Anhar ciek. Apokoh langang pangurus masjid Nurul Yakin, adonyo Nurul Anhar? Tidak. Allah akan membagi jamaah itu, termasuk infak dan sadakah. Ya kan? Karena yang menggerakkan hati manusia tu Allah. Jadi di dalam kampuang ko, Pak, kok iyo jo kito ka baagamo Islam, mode mato garagaji lah awak. Di kampuang ambo di Baso Arik namonyo. Lai tahu jo takana jo dapek garagaji. Aco tilantangan garagaji tu, lai luruih matonyo. Indak, pencong ka suok, pencong ka kida. Sapinteh lalu kito caliak, ndak ado nan ka talok dinyo tu. Tagak se ndak tapek, mereng. Tapi dek nyo bersatu taruih kaum muslimin, pulang pai nyo mambawa kaputusan. Nyo basarik rapek tu nyo. Pulang pai, giginyo tu jalan. Banio, kayu marantiah, kayu basi, rel kereta api, putuih dinyo. Kalau seperti mata gergaji itu kita, apa yang kita amalkan? Yang kita amalkan hadis Nabi. "Kun kal yaden, wala takun kal ainen." Jadi, kalau dalam hidup, emosi yang kita ikuti, emosi itu diracak dek setan. Setan tu induak samangnyo iblis. Iblis tu barasal dari jin. Ya kan? Bangsa jin ndak bersenang hati kepada kita, walaupun jin itu ada yang Islam. Kenapa? Dia ndak dipercaya jadi khalifah. Nan dipicayo jadi khalifah sia? Manusia. Ado ndak di tapi selo ko, kutiko urang ka pilkada, baliho jin? Ndak ado, ciek seka, ciek sia lai. Nan wakianyo nan maju ciek sari kan? Wakianyo nan lamo, inyo ciek. Kan baduo tu calon bupati Tanah Datanyo. Ha, manang jo Eka baliak periode nan kaduo. Iya kan? Ambo etong ndak tangguang banyaknyo urang tapi selo ko nan jadi bupati lai. Siko urang cadiak-cadiak ko, jan basalisiah pahamnyo. Iya kan? Irdansyah Tarmizi urang ma? Iya kan? Masriadi Martunus, anggota DPR, Indra Rahim, urang ma? Urang Lintau Buo sado. Iya kan? Namun, walaupun tapi selo, kalataknyo kan di Lintau Buo Utara, induak nagarinyo tatap Lintau Buo. Ba mangko itu, Ustaz, sampai ambo dapek informasi co itu sabanta ko. Ambo, nan ambo danga, ambo kecek se. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, Tanah Data ko luak nan tuo, Pak. Untuak jadi contoh di luak nan tangah andaknyo. Untuak jadi contoh di luak nan bunsu. A lambangnyo Tanah Data ko ke? Kuciang. Lambang kuciang warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa. Kuniang tandonyo kamanangan. Ikolah induak suku di Tanah Data ko. Bodi, Caniago, Koto Piliang. Ako kami nan Tanjuang, nan Jambak ko, ikolah putiak-putiak kacang mah. Ah, urang Tanah Data ko lah kaum muslimin nan paliang baiak. Iya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, kito tirulah duo tangan baliak. Tangan ambo ko, Bu, umua ambo lah 73 kini. Bara umua tangan ambo? Bara? 73 lo. Inyo sarangkek jo badan kalua. Iya kan? Lai ado tangan ustaz tu bacakak? Ndak ado. Cincin nyo pakai di tangan kida. Jam nyo pakai di tangan kida. Nan mamasangkan tadi, tangan suok. Lai ado nyo berang? Angkok ka bacincin, pakai salah sorang je. Ndak bisa tangan kida tu. Anyo pasangan di tangan kida. Bab itu, waang maawai-awai nan kumuah sajo. Ah, jadi perhiasan pakailah diang. Tapi giliran makan sarupo tadi, panggang ayam, dendeng, jariang jo pucuak parancih, goreng patai aluih-aluih. Oh, jo a tadi campuanyo tu. Ambo ndak ado babaso doh, Bu. Ba mangko ndak babaso, Ustaz? Ambo takuik ibu-ibu ka bapantun. A nan kato ibu-ibu, kalau ambo babaso, Payokumbuah di tapi jalan, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, dalam daerah Tanjuang Pati. Nan matah lah kami masakan, nan jauah lah kami dakekan. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Jan ibu mambaco itu, ambo tintiang sasadi samba. Ado dendeng, ado ayam panggang, ado goreng patai masiak. Ya kan? Jariang dek jauah dari ambo, ndak ambo jambo doh. Ado lah nan manggalak, cik. Ambo nyo suruah batambuah, nasi nyo jauahan dari ambo. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ya kan? Atu. Kaum muslimin. Tapi lai batambuah jo ambo, Bu. Mudah-mudahan ibu nan mamasak masuak sarugo kasadonyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, berdirinya rumah ibadah, ya kan? Kita para jemaah tambah bersatu hendaknya. Karena apa? Berbahaya, Pak. Kalau putuih silaturahim awak, Pak, ya kan? Allah berang ka awak. Kalau Allah berang, Pak, indak ado nan ka managahan. Wallahu syadidul iqab. Allah itu bersangatan ikabnya. Ndak bisa kita menantangnya. Ya kan? Kaum muslimin, kapatang ko kutiko galodo, a Tanah Data nan kanai. Itulah lakuak Gunuang Marapi sabalah ka Sungai Jambu. Tahun 79, lakuak Gunuang Marapi nan ka Pasia Laweh. Tu tamasuak ka kampuang ambo ka Baso tu. Lakuak Gunuang Marapi nan sabalah ka sinan. Iya kan? Ah, nan ka Sungai Jambu patang ko banyak nan kanai, Kecamatan Limo Kaum, Parambahan, sampai ka Rambatan. Aculah, kalau ado urang nan santiang kutiko galodo tu tibo, ya kan? Kan ado dalam pilem nyo, ituan tangannyo, babaliak galodo tu ka ateh gunuang baliak. Ya kan? Lai ado. Itu dalam pilem tu nyo, Pak. Ndak ado urang nan ka mampu tu doh. Galodo tibo jo batu gadang-gadang tu, ah. Alun sampai tangan lai lah nyo guluang di galodo, sampai ka batang aia ndak basuo mayiknyo. Ya kan? Mbah Marijan dulu, kaum muslimin, inyo juru kunci Gunuang Marapi, jadi abu di ateh gunuang. Ya kan? Itu kalau azab Allah datang. Tapi kalau kita tetap menjaga silaturahmi, membangun jembatan hati, samo jo duo tangan, ya kan? Ndak pernah basakian hati. Layuah tangan nan suok ko, nyo uruik se di tangan kida tu. Ya kan? Ah, nanti setelah ada, karena beliau diberi kelebihan rezeki oleh Allah, kita doakan beliau bangun panti asuhan. Beliau bangun rumah tahfiz. Ya kan? Sekarang semuanya biaya operasional masjid ini beliau tanggung. Semakin banyak dia mengeluarkan biaya, akan semakin banyak rezekinya. Ah, contohnyo, Pak Ustaz. Ambo sajak tahun 89 donor darah. Manyumbang darah ko rutin sakali 3 bulan. Kalau ndak datang urang PMI tu ka Indaruang, ka pabrik, ambo nan pai ka PMI tu. Karano tiok ambo dipareso darah, bisa diambiak. Sampai umua ambo 67, itu 119 kali darah ambo tu diambiak. Sakali 3 bulan. Dek ambo gapuak, darah ambo tu diambiak 300 cc. Iya kan? Sapalastik gadang tu. 300 cc. Aturannyo kan lah habih darah tu kini tu. Tapi tidak, Bapak-bapak, Ibu. Ketika diperiksa saya, bisa juga darah diambil. Cuma jo umua ndak buliah lai. Sampai umua 67 buliahnyo. Kini ndak buliah. Ah, begitulah rezeki itu. Jadi, kaum muslimin, kalau para jamaah yang ada seperti ini, kita berselisih paham pula oleh itu, bapak-bapak, itu ndak baik. Ya kan? Nah. Rumah ibadah ditambah ndak baru. Nan bedonyo tambah di urang rumah kuniang untuak lonte. Tu ndak baa demo di kampuang tu. Nyo buek rumah-rumah bantuak tu untuak urang bamaksiat, nah, tu ndak baa. Tapi kalau rumah ibadah, ndak paralu dibantah. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, betapa indahnya kampung kita ini, banyak rumah ibadah. Nanti di sampingnya ada panti asuhan, ada rumah tahfiz. Maka ulama tidak akan putus-putus di Tanah Datar ini. Ya kan? Dia tetap menjadi suatu kebanggaan di Minangkabau. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau kito batingkah taruih, Pak, putuih kasih sayang, a kecek Allah, "Isnani min ummati." Ada dua golong dari umatku, dua golongan dari umatku. "La yanzuru ilaihima yaumal qiyamah." Ambo ndak ka malieknyo di hari kiamat, ambo acuahan sajo. Ambo ndak paduli jo inyo. Sia umat tu? Qati'ur rahmi. Orang yang memutuskan silaturahim. Labiah-labiah putuih silaturahim tu sudah pemilu. Sumando tim sukses si Cici, ya, si Cici nama saya. Sia Cici, Aci. Ah, urang mamak rumah tim sukses Eka. Iya kan? A nan manang Eka. Nyo cubo manggugat di nan kalah ka MK, tatap kalah. Ha, iya kan? Ah, para jamaah, mak rumah jo sumando ndak lo basapoan. Karano balain nan didukuang tadi. Nan adiak urang dipakai yo. Lai tadanga dek Apak tu. Urang sumando mamak rumah ndak disapo, adiaknyo dipakai siang malam. Iya kan? Bagi bapak-bapak, tu lah hilang kaum muslimin ciri-ciri khas kita sebagai orang Minang. A gunonyo dek awak, ambo, Pak, indak terlalu fanatik, ambo sato mamiliah, Pak. Iya kan? Ambo mamiliah Kota Padang, wali kota, ambo mamiliah gubernur Sumatera Barat. Tapi ambo ndak terlalu fanatik. Karano kadang-kadang, Pak, mamiliah ko samo jo awak manulak oto rusak, lah iduik masinnyo, nyo lari lah, awak sini tingga lai. Kadang-kadang ndak datangnyo ka daerah pemilihannyo tu lai. Itu, Pak. Jadi, jan fanatik nah awak. Pi kok lai kayo awak sudah tu, ndak ado. Ya kan? Nah, ini, bapak-bapak. Ako indak basapo lo batetangga karano beda pilihan. Ya kan? Jadi, di dalam Islam itu ndak dibolehkan. Kalau Allah ndak amuah maliek awak di akhirat nanti, Allah tidak mempedulikan kita, kepada siapa kita mengadu? Ado jamaah, Pak, bausaho nyo manjawek, "Nabi kan ado magiah syafaat, Ustaz." Nabi magiah syafaat tu dengan izin Allah. Bu! Oh, Bu! Lai ndak lalok, Ibu? Nabi Musa, a mujizatnyo? Tungkeknyo bisa jadi ula. Yo. bisa mambalah lauik. Iyo. Kaum muslimin para jamaah, kalau bisa lo awak mampagunoan tungkek Nabi Musa tu, kito cari. Tapi ndak bisa, Pak. Nabi Musa tu sendiri ndak bisa mampagunokan sembarangan. Tongkat itu bisa jadi ular besar. Bagaimana kalau Fir'aun yang sangat durhaka tu, nyo lapehan tungkeknyo dek Nabi Musa, nyo lulua Fir'aun tu? Bisa ndak? Bisa, tapi Allah ndak menghendaki begitu. Fir'aun itu ada azab spesial baginya. Apa? Tubuhnya tidak dibenamkan di dalam laut, di luar tidak dimasukkan ke dalam tanah, tapi dalam piramid. Ya kan? Bisa dicaliak muminya. Di sekeliling Fir'aun itu, emas dan peraknya diletakkan, entah berapa ratus kilo. Iya kan? Ah, itu katonyo mangko disuruah diungguakan dakek mayiknyo tu, kalau nanti di akhirat, kok lai bisa dosonyo nyo tabuih jo ameh tu. Ah, ini, Pak. Jadi, syafaat Nabi itu yang mengizinkan Allah. Ah, kalau Allah ndak acuah jo awak di hari kiamat, tu si mantuang di parik putuih namonyo. Jarajak di tanah Taban, tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban. Kama awak ka barayuik lai? Di dunia iko, Pak, batingkah se taruih sampai gaek sarupo ambo ko, ndak ado se cocok jo bini, ndak ado se cocok jo anak, ya kan? Ndak ado se cocok jo dunsanak. Tentu ati ndak tentram. Jo dunsanak ndak basapoan, jo bini tiok sabanta bacakak, ya kan? Alai ditinggaan bini ko 3 hari, taloknyo mintak japuik lo baliak. Ya kan? Oh, jando japuik den suruik, ya kan? Den ubah parangai lamo, cek. Nah, ini, Pak. Ah, kapan kita beribadah tentram lai? Umua kito batambah juo, ya kan? Lah tubuah kito batambah lamah. Pak, apak nan datang malam kini lai sehat rasonyo? Lai. Tapi bisa ndak urang sehat ko mati mandadak? Bisa. Iya kan? Beko sudah mangaji ko, ka lah pulang awak. Ado salah seorang jamaah ko paniang. Nyo antaan dek anaknyo ka rumah sakik. Baru dipasang infus, baru ndak jalan aianyo tu lai. Kiro pacah pambuluah darah di kuduaknyo. "Bagaimana, Dok?" "Sabar ya, Bu. Ndak ada beliau lagi." Ah, diumuman dek pangurus Masjid Umar bin Khattab tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya dari Allah datangnya dan kepada Allah dikembalikan. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Salah seorang jamaah kita pulang dengar kajian Ustaz Rista Tuardi tadi, paniang pacah pambuluah darah. Sekarang jenazah sudah di rumah duka, besok sudah salat subuh, kita pergi melayat bersama-sama. Tu awak ndak tahu doh, batanyo, "Sia nan mati? Sia nan mati? Sia nan mati?" Ah, kecek kawan, "Tu nan basanda di dindiang musajik tu," cek. Ha, ni bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Ibu-ibu nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo tu nyo. Ya kan? Bisa sajo ustaz nan sadang mangaji mati. Jadi kita ndak tahu mati ini kapan datangnya. Lai ka sampai gaek awak, atau mudo lah maningga, ya kan? Maka kepada para pemuda, walaupun ati gadang barabu kambang diambuih gambuang diisok kampih, tetaplah ananda salat. Jangan ada juga anak sekolah yang salatnya salat semester. Ya kan? Kalau ka ujiannyo salat tu, sapanjang tali baruak doanyo. Tapi lah salasainyo ujian, nilainyo rancak, makanah jo kain saruang, nyo cuci barasiah-barasiah, nyo agiah pengharum, pelicin, nyo lipek, nyo antang ka dakek lamari. Wahai makanah yang aku cintai, Engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama ini. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Yang berlalu biarlah berlalu, ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang, akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Selamat tinggal Makanah, selamat jumpa semester yang kedua. Ah, itu ndak ka nyo tarimo salat dek Allah. Ado lo ibu-ibu nyo suruah suaminyo sambayang. Da, sajak kito nikah uda ndak pernah salat. Bulan nan ka tibo kito ka baminantu. Anak awak sorang padusi, ndak ado nan laki-laki. Si buyuang sinan, si upiak sinan. Kato buya-buya di musajik, ayah yang tidak salat tidak boleh jadi wali nikah. Da, salatlah uda lu da, lah sudahnyo nikah beko, kok ka baranti, baranti lo lah baliak. Ha. Ya kan? Itu juga tidak betul. Karena salat itu ibadah utama. Ibu, buliah buya batanyo ciek? Ado ndak di tapi selo urang Kristen? Urang Katolik? Urang Buddha? Urang Hindu? Urang Islam nan tak salat? Ha, siko kanainyo, Pak. Hindu indak. Kristen indak, Katolik indak, Buddha indak, agamo Islam, tapi tidak salat. Ini namanya menipu diri. Orang yang menipu diri itu disebut munafik. Munafik itu, bapak-bapak kaum muslimin, kalau dia berdiri untuk salat, qamu kusala. Dia itu berdiri dengan malas mendirikan salat itu. Riya'ul linnas, nyo riya ka manusia, mamparagokan inyo salat. Padahal dalam atinyo, inyo ndak ado pangananyo salat. Atu urang munafik. Bagaimana kalau dia meninggal? "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabrihi. Innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Jangan engkau salatkan jenazah orang munafik kalau dia mati. "Wala taqum ala qabrihi," jan tagak di kubuanyo lamo-lamo, sudah dibanaman pai se lai. Kenapa? "Innahum kafaru billah," dia engkar kepada Allah dan Rasulnya. "Wa matu wa hum fasiqun," matinya dalam keadaan fasik. Jadi, ndak buliah urang ndak salat disalatkan. Karano lah batuka jo ati. Di muncuangnyo nyo Islam, di atinyo nyo kapia. Ndak amuah mandirikan salat. Jadi, urang maninggaan salat, kapia, Ustaz? Iyo, ndak amuah ngecek doh Nabi. "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Ah, salat yang betul itulah, salat yang khusyuk itulah, salat yang benar-benar didirikan itulah yang menjadikan manusia hidup damai dan tenteram. Kenapa? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya orang yang salat khusyuk itu akan bisa mencegah pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Nah, bamusuah-musuhan sapanjang iduik, Pak, tu karajo nan tak elok. Labiah-labiah kalau diwariskan pulo. Aden ndak baelok jo urang tu dulu, ah. Kok mati den yo, ang balehnyo sakik ati den ka inyo. Ndak lalu dandang di lauik, di darek ang tanjakan juo. Ah, kapan sakit hati ini akan berakhir? Iya kan? Kalau kita tetap bersakitan hati dan tidak ada kecocokan selamanya, makanya bapak-bapak, a nan direncanakan akan gagal. Sia nan mamacah balah awak tu adalah bangsa iblis, anak buahnyo Syaitan, syaitan tu terdiri dari dua makhluk. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi nan jadi setan tu duo, Pak. Jin ciek, manusia dek jin ciek. Ya kan? Manusia nan maniru parangai jin. Itulah nan mamacah balah. Jadi kalau kito lah mamacah balah, lah hasut manghasut, lah fitnah mamfitnah, itu kaum muslimin lah pindah penyakit iblis kepada kita. Nauzubillahi min zalik. Kita berlindung kepada Allah dari yang seperti itu. Ciri-ciri urang munafiak tu, Ustaz. Kalau kato Nabi, tigo sajo. Tu. Idza haddasa kadzaba. Kalau nyo mangecek, bohong se bakapanjangan. Ndak sakali-sakali tu. Baduto se taruih. Maindakan duto partamo, dibuek lo duto kaduo. Maindakan duto kaduo, dibuek lo duto katigo. Cubolah, Pak, kana-kana. Ya kan? Aja tu. Kemudian, wa idza wa'ada akhlafa. Kalau bajanji, mukie taruih. Wa idza tumina khana. Kalau dipercaya, khianat. Kalau di Minang banyak cirinyo, Pak. Ciri urang munafiak di Minang, panuok kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, mamanciang dalam balango, tunjuak luruih kalingkiang bakawik, siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Atu urang munafiak tu. Kalau tibo di kayu, kayunyo kayu tibarau. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mo kironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Kateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, salat iyo, mamacah balah iyo. Tanyo sajolah diri awak masiang-masiang. Kalau ambo manuduah apak munafiak tu, berang apak ka ambo. Tanyo diri apak tu, kalau bantuak tibarau tu apak, tu tando munafiak. Ya kan? Nyo musuah dalam salimuik. Kalau musuah datang dari muko, tu lah biaso tu. Ya kan? Datang musuah dari muko, atu takato bana tu. Bisa dinantian. Namonyo manantian jo silek lintau. Silek lintau ko berkembang di baso, Pak. Ya, ado dulu, urang dahulu, urang Lintau maaja. Ya kan? Bisa dinantian. Tapi kalau urang munafiak, pisau di saruang malukoi. Berbahaya dari orang kafir. Makan jangan dipakai sifat munafik itu. Ya. Kalau samaso Nabi, sia ketua munafik tu, namonyo Abdullah bin Ubay bin Salul. Pekerjaannya setiap hari lempar batu sembunyi tangan. Nah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, maka kita fungsikanlah di dalam hidup ini, apa namanya, benteng keimanan yang pakaiannya takwa. Apa namanya di dalam Islam? Kalau iblis yang menggoda kita tadi, namanya jinnah. Benteng yang pakaiannya takwa, namanya junnah. Perisai. Kalau kita bisa memanage jinnah dengan junnah, kita akan dapat yang ketiga, namanya jannah. Apa itu jannah? Sarugo. Bu, lai ingin masuak sarugo? Bara urang? Kasadonyo urang Lintau Buo jo urang Lintau Buo Utara, seluruh orang mukmin, mukminat, muslimin, muslimat, kita doakan semuanya masuk surga. Apa yang harus kita hindarkan kalau ingin masuk surga? Ya kan? Jangan memecah belah. Jangan karena pemilu selesai, kito pacah balah pulo. Jangan dengan bertambahnya ibadah, banyak yang tidak senang. Dengan adanya rumah ibadah, ada yang tidak rela. Kaum muslimin, para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, apa yang terjadi itu merupakan takdir Allah. Itulah tausiah kito malam kini. Mudah-mudahan bapahalo ambo nan manyampaikan, bapahalo pulo apak dan ibu nan maamalkan. Sakali lai, bagi kito nan diagiah urang Allah pulo rasaki sarupo Pak Budi ko, tetaplah berbagi untuk jalan Allah. Mudah-mudahan yang kita sumbangkan itu membawa banyak kembali. Amin. Ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi'us samawati wal ard, ya Malikal mulki, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin. Ya Allah yang Maha Agung, pada malam hari ini, ya Allah, kami masyarakat Tapi Selo dan para undangan kami yang datang, umumnya dari Lintau Buo Utara, telah berkumpul kami di depan Masjid Umar bin Khattab, ya Allah, memanjatkan doa, menyampaikan lubuk hati isi kami dalam rangka memohon kepada Engkau yang Maha Kaya dan Maha Tahu, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami malam ini untuk merekat kembali kalau ada yang retak, untuk menyambung kembali kalau ada yang putus. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Bukakan pintu hati kami, agar selalu kami berkasih sayang, membangun jembatan hati, mempererat ukhuwah Islamiyah. Karena setiap hari kami akan bertemu, dan semakin hari kami akan dekat ke pintu kubur, maka jauhkanlah dalam hati kami sifat-sifat yang tidak baik, ya Allah. Hiasi diri kami dengan akhlak yang baik. Allahumma ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau menjadikan bentuk kami baik, jadikan pulalah akhlak kami baik. Ya Allah, suburkanlah tanam-tanaman kami yang diharapkan petani untuk biaya hidupnya. Ramaikanlah kedai-kedai saudagar kami, karena semuanya saling terkait. Petani membutuhkan saudagar, saudagar membutuhkan pegawai. Tidak ada di dunia ini yang bisa hidup sendiri. Untuk itu, ya Allah, persatukanlah hati kami, agar bisa memajukan negeri kami, baik pembangunan secara umum maupun rumah ibadah, rumah tahfiz, dan panti asuhan. Hanya Engkau yang bisa mempertautkan yang retak, menghubungkan yang putus. Untuk itu, ya Allah, jadikanlah kami orang berakhlak baik, orang berakhlak baik dengan berbuat baik kepada yang lain. Khairun nas may yanfa'un nas. Andaikan kami berdosa dan khilaf, ya Allah, ampunkanlah dosa kami, maafkanlah kesalahan kami. Jadikanlah negeri kami negeri yang aman, ya Allah. Jadikanlah padi kami padi yang subur. Jadikanlah jagung kami bisa dipanen sebanyak-banyaknya, ya Allah. Dan jadikanlah kami orang yang selalu meramaikan salat berjamaah di masjid dan di musala di sekitar kami. Jauhkan kami, ya Allah, dari narkoba. Jauhkan kami dari minuman keras. Jauhkan kami dari perzinaan. Dan jauhkan anak cucu kami dari LGBT. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami mengadu, kepada Engkau kami bermohon, kepada Engkau kami minta tolong, dan kepada Engkau kami mohon perlindungan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.